Աստուծոյ սրբազան խօսքէն կ'ուզեմ կարդալ Մատթէոսի Աւետարանին 26-րդ գլուխին 20-էն 30 համարները։ Մատթէոս 26, 20-էն 30։ Ու երբ իրիկուն եղաւ, 12-ին հետ սեղան նստաւ, եւ քանի որ կ'ուտէին, ըսաւ. «Ճշմարիտ կ'ըսեմ ձեզի, որ ձեզմէ մէկը զիս պիտի մատնէ»։ Ու շատ տրտմեցան։ Եւ անոնցմէ ամէն մէկը սկսաւ ըսել անոր. «Տէր, միթէ ե՞ս եմ»։ Անիկա պատասխան տուաւ ու ըսաւ. «Ան որ ինծի հետ իր ձեռքը պնակը խոթեց, նոյնը պիտի մատնէ զիս։ Յիրաւի Որդի մարդոյ կ'երթայ, ինչպէս գրուած է իրեն համար, բայց վայ այն մարդուն, որուն ձեռքով Որդի մարդոյ կը մատնուի։ Աղէկ էր այն մարդուն, որ ծնած չըլլար»։ Պատասխան տուաւ Յուդա, որ զանիկա պիտի մատնէր, ու ըսաւ. «Վարդապետ, միթէ ե՞ս եմ»։ Ըսաւ անոր. «Դուն ըսիր»։ Եւ քանի որ անոնք կ'ուտէին, Յիսուս հաց առաւ, օրհնեց ու կտրեց եւ տուաւ աշակերտներուն ու ըսաւ. «Առէք, կերէք, այս է իմ մարմինս»։ Եւ գաւաթը առաւ, գոհացաւ ու տուաւ անոնց եւ ըսաւ. «Ամէնդ ալ խմեցէք ասկէ, վասն զի ասիկա է իմ արիւնս նոր ուխտի, որ շատերու համար կը թափուի մեղքերու թողութեան համար։ Բայց կ'ըսեմ ձեզի, ասկէ ետեւ որթին բերքէն բնաւ պիտի չխմեմ մինչեւ այն օրը, երբ ձեզի հետ զանիկա նոր խմեմ իմ Հօրս թագաւորութեան մէջ»։ Եւ օրհնութիւն մը երգելէ ետեւ Ձիթենեաց լեռը ելան։ Աւագ Ուրբաթ մեր Տիրոջ ծառայութիւնը գրեթէ իր աւարտին կը հասնի։ Մէկ օր առաջ իր աշակերտներուն առջեւ պաշտօնապէս հետեւեալ խօսքերով կ'արտայայտուի, որ Ղուկաս Աւետարանիչ կը նկարագրէ, այդ խօսքերը կ'արձանագրէ 22-րդ գլուխի մէջ, 16-էն կարդամ, կ'ըսէ. «Քանզի կ'ըսեմ ձեզի, որ ալ ասկէ ետեւ բնաւ պիտի չուտեմ, մինչեւ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ կատարուի»։ Եւ գաւաթը առաւ, գոհացաւ ու ըսաւ. «Առէք ասիկա ու բաժնեցէք ձեր մէջ։ Վասն զի ձեզի կ'ըսեմ, որ բնաւ որթին բերքէն պիտի չխմեմ, մինչեւ Աստուծոյ թագաւորութիւնը գայ»։ Եւ հաց առաւ, ճիշդ նոյնը կը նկարագրէ, սակայն 20-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Եւ անոնք սկսան իրենց մէջ հարցուփորձ ընել, թէ իրենցմէ ով է, որ այն բանը պիտի ընէ, պիտի մատնէ»։ Ասիկա Ղուկաս Աւետարանիչին արձանագրութիւնն է։ Այս հատուածին մէջ Յիսուս հրեաներուն սովորութեանը համաձայն իր աշակերտներուն հետ Զատիկը կը տօնեն։ Եւ կը նշմարենք, թէ Յիսուս իր կեանքին ընթացքին միայն մէկ անգամ Զատիկը կը յիշատակէ իր աշակերտներուն հետ։ Այդ ալ խաչը բարձրանալէն մէկ օր առաջ։ Ըստ Աստուծոյ խօսքին, Յիսուս յատուկ նպատակաւ միայն իր աշակերտներուն հետ մահէն առաջ Զատիկը տօնեց, Զատիկին նոր իմաստ տալու համար, որովհետեւ աշակերտները պիտի ըլլային այս Զատիկին նոր իմաստը քարոզողները, թէ Յիսուս խաչին վրայ որպէս զոհ մեր մեղքերուն համար կը մեռնի։ Ի՞նչ էր Զատիկը հին ուխտի տնտեսութեան մէջ։ Եբրայեցերէն Փասեխ, անցք կը նշանակէ։ Այս տօնը հաստատուեցաւ Աստուծոյ ժողովուրդին Եգիպտոսի երկրէն դուրս ելլելէն նախորդ գիշերը, երբ սատակիչ հրեշտակը եգիպտացւոց անդրանիկները զարկաւ։ Նախապէս Տէրը հրաման տուած էր, որ գառնուկին արիւնը սրսկէին տան դրանդիքներուն վրայ, որպէսզի անոնք ապահով մնան։ Եւ երբ ժողովուրդը Եգիպտոսէ դուրս ելան, անկէ ետքը հրեաներ ամէն տարի կը տօնէին Զատիկը, յիշելով Եգիպտոսի երկրէն ազատագրուիլը։ Ամէն հրեայ ընտանիք Աբիբ ամսուան մէջ, մեր գիտցած ապրիլը, այս տօնը փառաւոր կերպով կը տօնէին։ Տանտէրը պահանջուած մաքրութիւնները կատարելէն ետքը կը բազմէին բոլորը ընտանեօք սեղանի շուրջը, ետքը բաժակ մը խաղողի ջուր կը վերցնէր եւ զԱստուած կ'օրհնէր խաղողին համար եւ բոլորը կը խմէին անկէ։ Ետքը զատկական գառնուկը կը բերուէր անխմոր շոթերով եւ բանջարով, փիլաւով, տանտէրը երկրորդ բաժակը վերցնելով կը գոհանար Աստուծմէ, երկրին արդիւնաբերութեան համար այս անգամ։ Ետքը Ելից 12-րդ գլուխի մէջ տրուած բոլոր պատուիրանները կը յիշեցնէր իր բոլոր պարագաներով, որմէ ետքը անխմոր շոթ մը կը կտրէր եւ կը բաժնէր բոլորին։ Ուտելէն առաջ տանտէրը հացին համար գոհութիւն կը մատուցանէր Աստուծոյ եւ Եգիպտոսի երկրէն իրենց ազատագրութեան համար երրորդ բաժակը կը վերցուէր եւ գոհութիւն մատուցանելէն ետքը ճաշը կ'ուտէին։ Ասիկա կը կոչուի օրհնութեան բաժակը, ինչպէս որ կը կարդանք Մատթէոս 26-ի մէջը, հոս որ մենք կարդացինք, եւ օրհնութիւն մը երգելէ ետեւ Ձիթենեաց լեռը ելաւ։ Նաեւ այս բաժակին կ'ակնարկէ Պօղոս առաքեալ Առաջին Կորնթացիս 10:16-ին մէջ։ Եւ վախճանին ընթացքին սովորութիւն էր չորրորդ բաժակ մըն ալ վերցուէր եւ օրհնութեան սաղմոսներ երգել։ Ըստ հրեայ մատենագիրքներու մէջ արձանագրուած տեղեկութիւններուն համաձայն, ամենաշատ գործածուող սաղմոսը 136-րդ սաղմոսածն էր։ Հաւանաբար Յիսուս ալ իր աշակերտներուն հետ յիշեալ սաղմոսածով գոհութիւն մատուցին, ինչպէս քիչ առաջ կարդացինք։ Տէր Յիսուս ուզեց Զատիկի տօնը իր աշակերտներուն հետ միասին անցընել, միասին կատարել։ Ղուկաս աւետարանիչ կը նկարագրէ այս մասին։ Այս տօնին Քրիստոս պիտի հաստատէր քրիստոնէական նոր Զատիկը։ Ինչպէս հին Զատիկը Աստուծոյ ձեռքով Իսրայէլի հրաշալի ազատագրութեան յիշատակը կը կատարուէր, այնպէս ալ Քրիստոս հաստատեց նոր Զատիկը յաւիտենական կանոնով։ Յաւիտենական կանոնով պիտի կատարուի, միշտ յիշատակելու համար Քրիստոսի արիւնով իրագործուած փրկութիւնը։ Տէր Յիսուս չկերաւ հացէն, չխմեց գինիէն, որովհետեւ հացը իր մարմինին խորհրդապատկերն է, որ մեղաւորներուն փրկութեան համար կը զոհուէր, կը կտրուէր, կտրուեցաւ, կ'ըսէ, կտրեց եւ տուաւ անոնց։ Այս խօսքերով Տէրը հաստատեց քրիստոնէական նոր Զատիկը։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ. «Մաքրեցէք հին խմորը մէկդի, որպէսզի ըլլաք նոր զանգուած, ինչպէս անխմոր էք, վասն զի Քրիստոս մեր Զատիկը մեզի համար կը զոհուի»։ Առաջին Կորնթացիս 5:7։ Ուրեմն, ինչո՞ւ համար խաչելութիւն։ Պատասխանը՝ Զատիկին նոր իմաստ տալու համար։ Երկրորդ, ինչո՞ւ համար խաչելութիւն, որպէսզի մեր մեղքերուն քաւութիւնը երաշխաւորուի։ Աւագ ուրբաթ այն օրն է, որ Որդի մարդոյ կը դատապարտուէր Պիղատոսի կողմէ, Հռոմէական կայսրութեան, հրեաներուն կողմէն, կրօնական դասակարգին եւ նաեւ Հօր Աստուծոյ կողմէ։ Յիսուս յօժարեցաւ մեր քաւութեան նոխազը դառնալ։ Ան քաջ գիտէր, թէ խաչը բարձրանալու համար մարդացաւ։ Նախապէս շատ փորձուեցաւ սատանայէն ու յաղթեց անոր։ Անգութը ըսաւ. «Այս աշխարհի թագաւորութիւնը քեզի կու տամ, եթէ խաչէն հրաժարիս»։ Եւ այս շատ աւելի զօրաւոր էր, այս պայքարը, այս պատերազմը, այն օրը, երբ զինքը աւանակին վրայ նստեցուցին եւ ժողովուրդը բացականչեց. «Ովսաննա», հոն ով գիտէ սատանան ինչ փսփսուքներով Յիսուսի ըսաւ. «Հիմա առիթն է, ահաւասիկ, հրաժարէ խաչէն»։ Սակայն Յիսուս յաղթեց։ Բոլոր դժոխքի զօրութիւնները գործի վրայ էին, արգիլելու համար խաչելութիւնը, սակայն Յիսուս իր առաքելութեան հաւատարիմ մնաց, մինչեւ վերջ հաւատարիմ մնաց։ Այդ առաքելութեան գլխաւոր նպատակը խաչելութիւնն էր։ Յիսուսի մարմնացման նպատակը հրաշքներ կատարելու համար չէր, այլ խաչը բարձրանալու, որպէս գառնուկ մեղաւորին փոխարէն զոհուող։ Յովհաննէս Մկրտիչին խօսքը հաստատուեցաւ։ Ըսած էր. «Ահա Աստուծոյ գառը, որ աշխարհի մեղքը կը վերցնէ»։ Հին ուխտի տնտեսութեան մէջ ինչպէ՞ս եբրայեցին մեղքերը կը քաւէր։ Մեղք գործող անձը անարատ գառնուկ մը կը բերէր քահանային, եւ քահանան կը հարցնէ. «Այս գառնուկը երբեք հիւանդացա՞ւ»։ Եթէ պատասխանը ոչ էր, քահանան կ'ըսէ. «Դիր ձեռքդ գառնուկին գլուխին վրայ, գառնուկին գլխուն վրայ։ Զայս ընելովդ կ'ընդունիս թէ մեղաւոր ես եւ գառնուկը անմեղ»։ Շարունակելով քահանան կ'ըսէ. «Աստուած կը տեսնէ այս արարքը, մինչ դուն ինքզինքդ կը նոյնացնես գառնուկին հետ։ Քու յանցանքդ կը փոխանցուի գառնուկին։ Երբ գառնուկը մեռնի, դուն ազատ ու անմեղ կ'ըլլաս, ինչպէս որ այս գառնուկն էր մեռնելէն առաջ»։ Եբրայեցին ձեռքը գառնուկին կը դնէր գլխուն վրայ, գործողութիւնը կը կատարուէր, մարդը կը տեսնէր, թէ անմեղ գառնուկը ինչպէս իր տեղը կը մորթուէր ու ետքն ալ զոհի սեղանին վրայ կ'այրուէր։ Եւ իր աչքերը վեր բարձրացնելով կ'ըսէր. «Ով Եհովա Աստուած, շնորհակալ եմ»։ Շնորհքի տնտեսութեան մէջ ոեւէ մէկը կրնայ այս եբրայեցին պէս հաւատքով իր ձեռքը խաչեալին դնէ, երբ կ'ընդունի թէ ան կորսուած մեղաւոր մըն է, հաւատքով իր ձեռքը երկարէ Քրիստոսի վրայ, հաւատքով, եւ ըսէ. «Ես մեղանչեցի, ես արժանի էի խաչին մահուան, սակայն դուն իմ տեղս մեռար, իմ քաւութեանս համար։ Հայր Աստուած, շնորհակալ եմ քու սիրոյդ համար։ Կ'ընդունիմ քու որդւոյդ կատարած զոհաբերութիւնը, խաչին վրայ անոր մահը, որ ինծի համար էր, կ'ընդունիմ այս բոլորը եւ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ Յիսուսի անունով»։ Եւ ճիշդ նոյն վայրկեանին, ոչ թէ մէկ ժամ յետոյ, ոչ թէ գալ տարի, ոչ թէ մեռնելէն ետքը, ճիշդ նոյն վայրկեանին Աստուած կը քաւէ բոլոր մեղքերը։ Հին Կտակարանի մէջ, իրականութեան մէջ, քաւութիւն չէր, առաքեալը կը բացատրէ, չէր քաւուեր, նոխազներու, անասուններու արիւնը մեղքերը չէր քաւուեր։ Բնագիրը կ'ըսէ փարամերի, այսինքն մէկ կողմ կը դրուէր, մէկ կողմ։ Սակայն երբ Յիսուս եկաւ, խաչուեցաւ, ոչ թէ մէկ կողմ դրուեցաւ, այդ մէկ կողմ դրուած մեղքերը նոյնիսկ քաւուեցան, սրբուեցան։ Აფէսի ἁμαρτիῶν կ'ըսէ բնագիրը, սրբուեցաւ, քաւուեցաւ, որքան փառք տալու ենք։ Այո, Քրիստոսի մահը եզակի դէպք մըն է մարդկային պատմութեան մէջ, որովհետեւ մարդոց մեղքերուն համար, անոնց քաւութեան համար կը մեռնէր Յիսուս։ Խօսք մը կայ, որ Ղուկաս Աւետարանիչ կ'ըսէ. Յիսուս հաստատ որոշեց Երուսաղէմ երթալ։ Բնագիրը կ'ըսէ. երեսը դէպի Երուսաղէմ։ Աջը ձախը ի՞նչ կ'ըլլայ, կը պոռան, կը կանչեն, ու դուն էլ, անիկա որոշած էր Երուսաղէմ, հաստատ որոշած էր։ Ոչ միայն այս, հապա նաեւ գիտէր, թէ երբ պիտի կատարէր զոհաբերութիւնը։ Կեանքս կու տամ նորէն առնելու համար, ոչ ոք կրնայ կեանքս ինձմէ խլել։ Ես իմ կամքովս կու տամ եւ իշխանութիւն ունիմ զայն ետ առնելու։ Յովհաննու 10, 17-էն 18-ը։ Ես իմ կամքովս կու տամ։ Գիտէր ինչու համար պիտի մեռնէր եւ ինչ կերպով պիտի մեռնէր։ Հարցը՝ դուն գիտե՞ս ինչու համար Յիսուս մեռաւ։ Հասկցա՞ծ ես, թէ ինչու համար խաչելութիւն, մեղքերուդ քաւութեանը համար զոհը կատարուած է։ Յիսուս Փրկիչը ճիշդ ասոր համար աշխարհ եկաւ։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ Փիլիպպեցւոց թուղթին մէջ 2:6, 6-էն 8-ը, կ'ըսէ, որ Աստուծոյ կերպարանք ունենալով յափշտակութիւն մը չսեպեց Աստուծոյ հաւասար ըլլալը, հապա անձը ունայնացուց, ծառայի կերպարանք առնելով, մարդոց նման ըլլալով եւ կերպարանքովը մարդու պէս գտնուելով, ինքզինք խոնարհեցուց, մինչեւ մահուան հնազանդ եղաւ։ Մինչեւ մահուան։ Երրորդ, ինչու համար խաչելութիւն, որովհետեւ Աստուծոյ աննման եւ մեծ սիրոյն յայտնութիւնը Յիսուսի խաչելութեամբ կարելի է միայն։ Ուրիշ միջոցով կարելի չէ։ Աստուծոյ անհուն սէրը հասկնալու համար ուրիշ միջոցով անկարելի էր։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Սակայն Աստուած իր սէրը, զոր մեր վրայ ունէր, յայտնեց, ինչպէս որ երբ դեռ մեղաւոր էինք, Քրիստոս մեզի համար մեռաւ, խաչին վրայ մեռաւ»։ Հռոմայեցիս 5:8-ը։ Ծածկուած ու պահուած սէր չէր, հապա յայտնուած խաչին եւ խաչեալին միջոցով։ Արդար մը մեղաւորին փոխարէն կը մեռնի միայն այն ատեն, երբ զայն կը սիրէ։ Խաչը եւ խաչեալը մեծ զոհողութեան նմուշն է։ Մեծ զոհողութեան։ Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, մինչեւ իր միածին որդին տուաւ։ Ո՞րչափ սիրեց, այնչափ, մինչեւ տուաւ։ Սահմանը ո՞ւր է այս տուաւին։ Մահն էր, մահն էր։ Որո՞ւ տուաւ։ Իր անձը, իր անձը որո՞ւ տուաւ։ Մեզի համար տուաւ։ Եւ այսպէս Յիսուս խաչին վրայ մահ ճաշակելով, մեզի համար կենաց հաց եղաւ։ Ինչ մեծ սէր։ Այս սէրն էր, որ զինքը մղեցին Աստուծոյ արդար բարկութեան բաժակէն խմելու։ Այդ դառն բաժակը կարելի չէ երեւակայել, նկարագրել բառերով։ Անոր սաստկութենէն մինչեւ իսկ բնութեան տրամադրութիւնը խանգարուեցաւ, ցորեկը գիշերի փոխուեցաւ։ Յիսուսի խաչելութեան ժամանակ յոյն փիլիսոփայ մը եւ բանաստեղծ մը ականատես եղաւ բնութեան մէջ եղող խանգարումին, երբ ան կը դասաւանդէր Եգիպտոսի մէջ։ Այդ իմաստասէրը Դիոնիսիոս Արիոպաղիտիսն էր, որ ըսաւ. «Կամ տիեզերքի Աստուածը կը չարչարուի, կամ ալ աշխարհը կը քակուի»։ Ու երբ Պօղոս Աթէնք եկաւ, հոն քարոզեց Աթէնքի մէջ, 17-րդ գլուխի մէջ Գործք Առաքելոց, Դիոնիսիոս հոն էր եւ առաքեալին բերնէն լսեց Յիսուսի խաչելութեան մասին։ Ու երբ հարցուց, ե՞րբ կատարուեցաւ այդ դէպքը, երբ Պօղոս յիշեց թուականը, այս Արիոպաղոսին յիշեց այն օրը եւ հաւատաց Յիսուսի, հաւատաց։ Եւ Արիոպաղոտիսի կը յիշուի, կը կոչուի, որովհետեւ Արիոս Պաղոսի գերագոյն ատեանի խորհուրդի անդամ էր։ Եւ ասիկա հայերէնի մէջ Արիսպագացի կ'ըսուի։ Այս մարդը հաւատալէն ետքը քրիստոնէութիւնը, աւետարանը քարոզեց։ Քրիստոնէութեան ջատագովը եղաւ, 25 տարի քարոզեց եւ 95 թուականին Աթէնքի մէջ նահատակուեցաւ։ Այս մարդուն վկայութիւնը զգայացունց էր։ Կամ տիեզերքի Աստուածը կը չարչարուի, կամ ալ աշխարհ կը քակուի, ըսաւ։ Տէր Յիսուս Աստուծոյ արդար բարկութեան բաժակէն խմեց, որպէսզի դուն յաւիտեան Աստուծոյ բարկութեան տակ չմնաս։ Ազատիս այդ բարկութենէն, որ Սուրբ Գիրքը դժոխք անունը կու տայ, սակայն շատ աւելի սարսափելի պատիժ է, վայր մըն է, Աստուծմէ յաւիտեան հեռու, Աստուծոյ սաստիկ բարկութիւնը միայն Յիսուս կրցաւ կրել։ Հասկցա՞ծ ես Տէրոջը սէրը։ Հասկցա՞ծ ես, թէ ինչու համար է խաչելութիւնը։ Հասկցա՞ծ ես, թէ ան քու փոխանորդդ է, որպէս մեղաւոր խաչին վրայ մեռնող։ Սուրբերուն սուրբը յօժարեցաւ մեղաւոր սեպուիլ, ինչպէս մարգարէն կ'ըսէ. «Քանզի անիկա անոր առջեւ մատաղատունկի պէս եւ ծարաւոտ երկրէ ելլող արմատի պէս բուսաւ»։ Յիսուսի կ'ակնարկէ մարգարէն, 50-րդ Եսայի 53։ Անիկա կերպարանք կամ վայելչութիւն չունէր, որ անոր նայէինք, ոչ ալ այնպիսի երեւոյթ մը, որ անկէ ախորժէինք։ Անիկա մարդոցմէ անարգուեցաւ ու երեսէ ձգուեցաւ, վիշտերու տէր ու ցաւերու տեղեակ եղաւ, եւ անկէ երես դարձնելու մարդու պէս եղաւ, անարգուեցաւ ու զանիկա չյարգեցինք։ Անոր երեւոյթը հրապուրիչ չէր, բոլոր աշխարհի մեղքերը իր վրայ առնելով։ Նայիս, հրապուրիչ բան մը չկայ։ Տգեղցաւ Յիսուս։ Խաչին վրայ Տէր Յիսուս մեզի համար տգեղցաւ։ Պատմութիւն մը կարդացի, կարդացած էի գրքի մը մէջ, որուն մէջ հոգեւոր ճշմարտութիւն մը կայ։ Ընտանիք մը կայ, հայր, մայր եւ պզտիկ աղջիկ մը, հազիւ 1 տարեկան չի կար։ Այս տունը կրակով բռնկուեցաւ եւ տան հայրը մահացաւ, մայրը եւ այս փոքրիկ աղջիկը ազատեցան։ Եւ աղջիկը 9-10 տարեկան եղաւ, օր մը դպրոցէն բարկացած տուն կը մտնէ, կ'ըսէ. «Ընկերներս զիս կը ծաղրեն, տգեղ մայր մը ունիս, ի՞նչ տեսակ մայր է ատի, ուրկէ գտար, անանկ տգեղ, աշխարհի վրայ չկայ ատ տեսակ տգեղ մայր մը, ես չեմ ուզեր այլեւս, յոգնեցայ, երբ որ մեծնամ, մի քանի տարիէն պիտի հեռանամ քեզմէ, չեմ ուզեր քեզի հետ ապրիլ»։ Մայրը սիրով աղջիկս կ'ըսէ. «Այդպէս թող ըլլայ»։ Բայց սովորութիւն ունէր, ամէն երեկոյ, երբ ընթրիք կ'ընէին, մայրը աղջկան պատմութիւններ կը պատմէ եւ կ'ըսէ. «Ժամանակին ընտանիք մը կար, փոքրիկ աղջիկ մը, հազիւ 1 տարեկան, անոնց տունը բռնկուեցաւ կրակով, մոխիրի դարձաւ, տան պապան մեռաւ, բայց մաման իր փոքրիկ աղջիկին հետ ազատեցաւ»։ Աղջիկը կը նայի, կ'ըսէ. «Դո՞ւն ես ատ մայրը»։ «Այո», կ'ըսէ։ «Դուն իմ պատճառո՞վս տգեղցար»։ «Այո», կ'ըսէ։ «Ուրեմն ե՞ս եմ, որ դուն ասպէս տգեղ եղեր ես»։ «Այո», կ'ըսէ։ Փոքրիկը արցունքներով կը փաթթուի մօրը, կ'ըսէ. «Դուն ինծի համար ամենագեղեցիկ մայրն ես։ Քեզմէ գեղեցիկը չկայ, ես միշտ քեզի հետ պիտի մնամ»։ Տէր Յիսուս ճիշդ այսպէս խաչին վրայ մեզի համար տգեղցաւ, տգեղցաւ։ որպէսզի մեզի գեղեցկացնէ, որպէսզի մեզի կեանք տայ։ Միայն հասկնաս, միայն հասկնաս Քրիստոսի սէրը։ Կ'ուզես զայն ընդունիլ որպէս Փրկիչ, խոստովանիլ մեղքերդ անոր առջեւ, այս օրհնեալ յիշատակի օրուան մէջ, որ Տէր Յիսուս քու մեղքերուդ համար կը խաչուի։ Կ'ուզեմ բան մը ըսել, որովհետեւ խօսակցութեան ժամանակ, երբ մարդոց հետ կը խօսիմ եւ քիչ մը նեղութեան մատնուին, կ'ըսեն. «Բոլոր մարդիկ մեղաւոր են»։ Այո, անմեղ մարդ չկայ։ Յիսուս բոլոր մարդոց համար մեռաւ։ Մինչեւ այն ատեն, որ այս բոլոր բառը չփոխես իմ բառով, հպարտութեանդ մէջ պիտի մնաս եւ փրկութիւն պիտի չգտնես։ Երբ չես կրնար ըսել իմ մեղքերուս համար, հպարտութեանդ մէջ պիտի մնաս։ Դիւրին է ըսել բոլոր մարդոց մեղքերուն համար։ Այո, Յիսուս բոլոր մարդոց մեղքերուն համար մեռաւ։ Ձեռքն ալ այսպէս կ'ընէ, բոլոր, ինք մէջը չէ, հպարտութիւն։ Մարդիկ անոր համար Աստուծոյ դատապարտութեան տակ պիտի մնան, որովհետեւ հպարտ են։ Կրնա՞ս ըսել իմ մեղքերուս համար։ Եթէ կրնաս ըսել, առաջին քայլը առիր։ Ուրիշ է ըսել, Յիսուս բոլոր մարդոց մեղքերուն համար մեռաւ, ուրիշ է ըսել խոնարհութեամբ, Տէր Յիսուս, իմ մեղքերուս համար մեռար։ Կրնա՞ս այս բառերը փոխել, բոլորը իմով։ Եթէ կրնաս, երանելի ես, այսօր երանի, խոնարհիս եւ ընդունիս, որ Յիսուս քու մեղքերուդ համար խաչը բարձրացած է, այն ատեն դուն ալ Քրիստոսով փրկութիւնը պիտի ճաշակես եւ հրաշքներ պիտի վայելես քու կեանքիդ մէջ։ Անոր ներկայութիւնը, խաղաղութիւնը, այո, Յիսուսի առաքելութիւնը խաչով չվերջացաւ, այլ յարութիւնով։ Քեզ ալ քու մեղքի վիճակէդ պիտի կենդանացնէ, պիտի յարուցանէ, միայն ընդունիս եւ ըսես իմ մեղքերուս համար։ Յիսուս ինծի համար մեռաւ։ Երանի թէ սրտիդ մէջ հետեւեալ աղօթքը ընես եւ կը հրաւիրեմ, որ ընդունիս Տէր Յիսուսը։ Այս պահուան մէջ ըսէ. «Տէր Յիսուս, կ'ընդունիմ թէ դուն իմ փոխանորդս ես խաչին վրայ, մեռար իմ տեղս, կը խոնարհիմ քու առջեւդ, բոլոր մեղքերովս քեզի կու գամ, շնորհակալ եմ քու սիրոյդ համար, յօժարեցար ինծի համար տգեղնալ, Հօրը կողմէ դատապարտուիլ, այդ բարկութեան բաժակը խմել։ Ես պէտք է խմէի, բայց դուն խմեցիր։ Կ'ընդունիմ քեզ որպէս Տէր եւ Փրկիչ, եւ այսուհետեւ կ'ուզեմ քեզի համար ապրիլ։ Ընդունէ աղօթքս, փառքիդ համար, ամէն»։ Թող Տէրոջը խաղաղութիւնը ձեր բոլորին հետ ըլլայ։ Ամէն։